Aujourd'hui, on va faire un tuto squishy. Déjà, vous aurez besoin d'un paquet de bonbons vide et de la mousse. Et il suffit juste de mettre de la mousse dans le paquet de bonbons vide. Une fois qu'il est vraiment bien rempli, vous pouvez le scotcher. Et voilà, le squishy est déjà terminé. Il est vraiment super cool.